Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej los mus sib tham txog ntawm peb kev ua lub neej nyob nyob rau tiam 21 no lossis lub neej niam no yom. Raws li peb sawv daws tau pom thiab tau paub los lub neej tam sim no peb Hmoob muaj kev hloov pauv ntau yam, tiam sis nws kuj muaj qee yam kuj tsis tau hloov pauv li thiab yom. Yam peb pom hais tias hloov pauv no nws muaj xws li peb Hmoob kuj tau nqis saum roob los mus nyob rau yav tiaj nrag, los mus nrog luag tej mab tej sua kawm ntaub kawm ntawv, los mus nrog luag tej mab tej sua ua lag ua luam, los mus ua lub neej zoo, coj me tub me nyuam los mus kawm ntaub kawm ntawv, qhia me tub me nyuam los mus ua noj ua haus nyob rau tiaj nrag, khwv noj khwv haus nyob rau tiaj nrag. Kuj pom tau hais tias peb Hmoob lub neej nim no muaj ntau yam tshwm sim tshiab tshiab, lossis muaj ntau yam uas peb Hmoob tau ua tau muaj yeej ntau ntau yam. Xws li peb Hmoob kuj muaj cov kawm tag, lossis tias kuj muaj cov txawj ntaub txawj ntawv txawj ntse ntau tsav ntau yam. Tiam sis kuj dhau li ntawm qhov zoo zoo lawm kuj muaj ntau yam uas tseem tsis tau hloov thiab. Xws li peb tseem muaj ib co Hmoob uas nws lub hlwb lossis txoj kev xav nws tseem xav ruam ruam lossis tias nws tseem tsis tau lus Nplog los hu tias tsis tau kaub nab no yom. Cov Hmoob no nws qhov tseeb tiag nyob rau peb teb chaws Nplog no kuj tsis tshua pom muaj lawm tiam sis mas piv txwv zoo li nyob rau sab Nyab Laj teb na, hais ncaj qha mus rau nej cov Hmoob uas nyob rau sab Nyab Laj teb. Niaj hnub no pom tau hais tias nej tseem muaj lub hlwb lossis txoj kev xav uas nws ruam ruam xws li hais tias nej tseem siv Hmoob tej kev cai qub qub thaum ub, xws li kev mus zij luag tej ntxhais los mus ua poj niam, lossis tias yus pom tus twg yus nyiam raug yus lawm no ces yus cia li mus zij los ua yus poj niam, uas yus tsis xav txog hais tias tus tib neeg no nws puas nyiam yus lossis tias nws twb muaj nws ib tug zaub nyob hauv siab lawm los yus tseem cia li siv yus lub siab phem phem, yus txoj kev xav xuaj ntuas ntawm yus tus kheej na, mus txeeb kiag ntawm luag xub ntiag los ua yus tug no. Kuv xav mas txoj kev no ua tsis yog lawm thiab tsis ncaj ncees rau tus ntxhais ntawd lawm. Tej yam uas zoo li no tsim nyog uas peb hais Hmoob lossis peb tsoom Hmoob lossis hais ncaj qha mus rau peb cov Hmoob Nyab Laj, nej yuav tsum tau hloov nej lub siab, nej yuav tsum tau hloov nej txoj kev xav uas ruam ruam no tau lawm. Tsis li ntawd los hnub nej tuag mus ces nej yuav mag los mus nej tsij puas ruam.